Ya pu ing Rosario. King lagyu na ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, angga man king alang angga. Misterios ning ligaya, mumunang misterio, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ding anggang kaladua, lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ding anggang kaladua, lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipan ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, angga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ding anggang kaladua, lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pamanuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ding anggang kaladua, lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ding anggang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangga panaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung king mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti yatu, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming sukat apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apikarasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Amen. Amen. Good morning po. Anti itang kayu? Anti itang guide na ning nobena? Oratio Imperata, siklaud tamu pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti, e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Magnobena tana pu para king katlung Domingo na ning anibersaryu na ning ka-500 a banua ning Kristianismo. Ing kapayapan ampon ing lugud kambe na ning kasalpantayanan a ipagkalub na ning Dios Ibpa at ning Ginung Jesucristo mantabe kekayu ngan. Amen. Ginu kung Dios at Ibpa, sisian ku at pagbitkilan king mabilug kung pusu ing pamikasala ku keka. Uling ikang Dios ku at kayapan a alang angga. At uling pelsintan da kang lakwas king sablang nanu, tatantu kung matibe e na miyuman mikasala king saup ning malagrasya mu. At isakwil ku ing dalan a makauli king kasalanan, yaduan ku naman ing kapatawaran mu king sablang kasalanan ku. Pati na ing malagrasya mu king pamaninuyu at pamalsinta keka kabang bie ku. Amen. Kapatad, makiramdam tamu king amanu ning Ginu ibat king libru nang Sirach. Pamamasang ibat kang Sirach. Antimurin king taung kalulu, iyatyat me ing gamat mung malam, kanita lalung ganap ing tanggapan mung bendisyun. Maging malam ka lub karing sablang mabie, e mu pagkait ing saup mu agyang karing mete, e mu la painggulutan ding tatangis a kerasnan, nune makirame ka karing sablang malumbe. E ka magpabaya king pamandalo karing masakit, uling king pamandalo mu, karin mu la akua pilubluban. King sablang bage a daraptan mu, ing kawakasan mu yang ganakan mu, at e ka mabaldug king pamikasala kapilanman. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Panalangin. Pupurian at parangalan da ka, sasamban at pasalamatan da ka, Ginu at Dios mi, Ibpa ming malugud at maganaka, uli ring mangaragul a bage a depatan mu kekami, lalu king kalam ning kasalpantayanan a tinggap mi, antimong regalu, lima nang dalan a banua ing milabas, ipanalangin mi la ring kalulu. Ing Ginu ming Jesucristo, pekatimid na ing pamanaral king mayap a balita. Karing pakakalulu, ya ing pekamaulagang tanda, king ya itang panenayan a datang. Pasalamat kami kaniting pribilehiyung meging dake na ning kasuyuan ning pamanatad king mayap a balita karing kalulu, karing material at espiritual a kailangan da. Pupurian da ka para kaniting pamikatagun, at panalangin ming maging tapat kami sanang kapagobra na. Pane mi ya sanang akit ing lupa ning Ginu ming Jesucristo karing kalulu a mipasyag. Nanu man ing gewa yu karing pekamalating diling karing kapatad yu, kanaku yu gewa. Ding dapat ning pakakalulu, pane mi la sanang gawan, layun akilala king ing pamanyaup at pamanyuyu, panibatan ne ning bendisyun ampon tula, at yang babie ligaya keka, malugud a Ibpa mi. Gawan mu kaming karapat-dapat, Ginu, makasuyu karing kapara ming tau king meto yatu, a mabibie at mamate king danup. Ibie mu karela king kapamilatan ding gamat mi king aldo ngeni, ing kakanan da aldo-aldo, at king kapamilatan ning pamanintindi ming lugud, ibie mu ing kapayapan at tula. Amen. Litanya. Santo Cristo del Perdon y Caridad, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Beato Pedro Zuniga, ipanalangin mu kami. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mananu na sana ing Dios Ibpa, kambe ning Anak, at ning Banal a Espiritu, a pepakit makanyan a karagul a pakalulu, mipuri at miparangalan ya manggaman king alang angga. Amen. A relevant church, a church of the poor, a church with missionary disciples. Deni ding nasa tamung patingkaran keni king Archdiocese of San Fernando, anting kapagmasusyan king banuang 2021 bilang banua ning misyun. Iting banua a mikatemang Missio ad Gentes o misyun karing sabla, makapitna ya karing atlung dake: mayakit migising at milablab. Ing mumunang dake, ing mayakit, mipagmasusyan ya karing balang parokya. Kilub ning siyam a Domingong nobena, balikan tala ding milabas a banua na meging kapagsadyan para king banuang iti. Ing nobena mag-umpisa ya king September 19 at mapupus ya king November 14. Ing kaduang dake, ing migising, maganap ya karing balang vikarya. Mika-online assembly nung nu akit tamu ing bunga ning misyun tamu karing pakakalulu king Archdiocese. Damdaman tala ding mapilan a testimonya ibat karing kapatad tamung mipagkalaman king Cruzada de Penitencia y Caridad, ding survivors ning Mount Pinatubo eruption, ding kapatad tamung Aita, at ding mitatatag karing basic ecclesial communities. Katataulian, ing katlung dake, yapin ing milablab a mipagmasusyan king mabilug a Archdiocese. Bilang pamupus king pabanuang kapigaganakan king 500 a banua ning pangatatag ning Kristianismu, abe-abe tamung makiramdam karing mialiwang lupa ning misyun. Iting kapagmasusyan mayari ya king metung a banal a misa. Para kareng aliwa pang anunsyu dikil king kapagmasusyan a ini, manatili tamu pung makatutuk kareng social media accounts ning Archdiocese of San Fernando. Agkatan da kayu ngan pung tumagun karing kekatamung kapagmasusyan, king pisikal mang paralan, o king kapamilatan da ring kekatamung official broadcasts. Abe-abe tamung manalangin para king kaligtasan ding sabla kaniting pandemya. At bendisyunan na kayu pu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Dangu kami, Ginu, king misyun mu. Ing bie metung ya kanung pamaglakbe. Maging makabaldugan ya kanu ing pamaglakbe, pauli da reng akatagmu tamu kareng balang suluk, kareng balang kantu, kareng eskinita ampon dalan, papunta king kekatamung parasan. King kekatamung pamaglakbe, adwa lang bage ring maulaga. Muna, deng taung akatagmu tamu a maging kayabe ampong kayantabe tamu king dalan. Kadwa, potang miras tamu king parasan, ala sanang malalakwan. Mekad ing realidad na ning kakaluluan, maging sumbagal ya king kekatamung pamaglakbe. Maralas, deng kalulu, ila deng malalakwan. Ing banuang 2015, mitalaga ya anting banua da reng maluka ning CBCP. Mumuna anting pakibat king aus nang pakalulu ampong masabal ning Santo Papa Francisco. Antimurin, anting pamagsadya king 500 kapagmasusyan ning kasalpantayanan keni Pilipinas. Anting metung a balayan, ing arkidiosesis ikit ne iti, anting pamikatagun, ban biayan ing pikagap tamung maging tune balayan da reng maluka. Nganang Papa Francisco, "Be present to those who, living in the midst of a society burdened by poverty and corruption, are broken in spirit." Makananu? Only by becoming poor ourselves, by stripping away our complacency, will we be able to identify with the least of our brothers and sisters, ngana pa ning Santo Papa. Ing kakaluluan e ya simpli. Ban kanita mas aintindian taya iti, inumpisan taya ing banua da reng maluka king metung a pamitipun, inyang 9 aldo ning Marso 2015, king temang Faces of Poverty, Facing Poverty. Ing pamitipun, metung yang pamikatagun ban akit ing miyayaliwang lupa na ning kakaluluan, ampong damdaman deng kuwentu ra. Pekiramdaman tala deng ortelanu, ampon nung makananu lang lalaban para keng gabun a karelang pipagtamnan. Deng saingsing da reng kapatad a Aita, kabang deng gabun dang mana, palati neng palati. Deng kebabainan a magkapilit sisiwala ing boses da king lipunan. Ampon deng kuwentu da reng aduang kayanakan, nagulut da ning kasakitan megnasang maninap king mas manawang bie. Kabang akakit tala deng lupa ra, ampong pakiramdaman reng kuwentu ra, itamu anting metung a balayan, meyantig ta kapanamdaman, ban makibat kareng karelang pamangailangan. King saup da reng liturgy ampong reflection guides, catechetical modules ampong aliwang kaganapan, beba taya ing kapagmasusyan kareng parokya, eskwela, ampong aliwang institusyun king pisamban. Agkatan deng eganaganang sasalpantaya, ban pigunaman dening miyayaliwang lupa ning kakaluluan, ampong mangakung arapan, abe-abe, ing kakaluluan kareng karelang kanya-kanyang komunidad. Ing debosyun ning Cruzada Penitencia y Caridad ning Virgen de los Remedios ampon Santo Cristo del Perdon, pepakit taya anting metung a konkretung paralan ban biayan ing balayan da reng maluka. Nung nukarin deng lamak ning Virgen, magagamit la kareng programa da reng parokya para kareng kalulu. King kapagmasusyan ning koronasyun ning Virgen, inyang 8 nang aldo ning Setyembre, deng lamak a mitipun, ginamit yang pondu para king Lamak ning Virgen Scholarship Program. Ing debosyun king Apung Mamakalulu, pepakit na ing kasalpantayanan ampon ing karanasan na ning mipakaluluan dening taung marayu king pisamban. Ing panagkat ampong pangaku na makibat king pamangailangan da reng kalulu, matimid yang pensinan king kapagmasusyan ning Kristong Ari, a mikitemang ing Kristong Ari a sinuyu kareng kalulu. Ing Social Action Center of Pampanga ampon ing University of the Assumption, dinaus de ing pamitipun, kanawan, A Commitment to Integral Development and Social Responsibility, inyang 12 ning Nobyembre 2015. Kinumbiran na la ning arkidiosesis, deng pamuntuk da reng pisamban, akademya, gobyernu, komersyu, ampong aliwang sektor, ban migunam ampong mangaku king kabuang pamanyulung ampon kapakibatan king lipunan. Di Mr. Tony Meloto ning Gawad Kalinga, ing kanitang representanti, Ginang Leni Robredo, ampon i Luis Antonio Cardinal Tagle, dinake da ing karelang karanasan, ban saupan da katamung migunam ampong milablab kapanamdaman. Ing banua da reng maluka, agkatan na katamung akit deng kalulu, anting kayabe ampong kayantabe king kekatamung pamaglakbe. Ing pisamban da reng maluka, aintindian na na ing pagiging kalulu, adwa ya kabaldugan kekatamu. Metung yang pagnasan, ampong metung yang dapot isakwil. Metung yang grasya, ampong metung yang panagkat kekatamu. Ngana ning Ginu tang Jesucristo king Ebanghelyo, nuan kayu ikong maluka, uling kekayu ya ing kayarian na ning Dios. Karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento na ning matrimonyo. Mr. Arthel Tristan III Liangco, a manuknangan Mayabu, Bacolor, Pampanga, at Miss Joanne Gopez, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal keng October 17, 2021, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mr. Martin Joseph Labung, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Katrina Rose P. Ferrer, a manuknangan Malabanyas, Angeles City, makatakdang kasal keng October 23, 2021, a maganap king Repository of Virgen de los Remedios, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Ashley Joe Kiambao, a manuknangan Rockville Heights Subdivision, Malpitic, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Arneth Pangan, a manuknangan Mawake Resettlement, Mabalacat, Pampanga, makatakdang kasal keng October 23, 2021, a maganap king Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun taya pu ing kekatamung misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Jaime and Maria Julie Roman, Iram John Di Mabuyu, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Mr. and Mrs. Renato David, Remigio Soto, Eduardo and Frida Gomez, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mr. and Mrs. Jade Canda, Bless Ocampo, Engineer and Mrs. Alfie Malyari, Caris Matic, Luz Angeles, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mrs. Kimchi, Kimchi Korean Restaurant, Anita Sibug, Villaruz and Batak family, Mr. and Mrs. Elena Villafuerte, Catalino and Ledilia Yumul, Jerry and Malu Mercado, Chito and Judith Butchu, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Romalind and Rachel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandato, Miss Ria Cruz, Maria Norin Mendoza, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Mr. Eddie Balingit, Badjong Boling, Yang De Jesus, Maria Lucia Bautista, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king aldo dang kebaitan di John James Gonzales at para king 24th birthday nang Yula Mariel Celso. Para king quick recovery da ri Loisel Paras and family, Francisca Lampa, Susan Pamintuan, Merlinda David, Mirna Abelardo Pineda, Winnie Silvestre, Denise Silvestre. At para king complete healing nang Angela Mangiliman. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meangu na bie, lalung-lalu na para king first death anniversary nang Arnel, para king second death anniversary nang Marcial, at para king death anniversary da ri Jaime at Alfonso, para king 9 days nang Adonis, para king kaladua da di Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Teresita, Gregorio Junior, Roberto, Manuel, Leonor, Noli Senior, Edwin, Arturo, Raymundo, Lourdes, Romeo, Leogario, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emiteria, Rita, Victoria, Alvin, Francisco, Adelaida, Emiliano, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Isabel, Elisea, Teodora, Moises, Nancy, Francisco, Rizvi, Nicolasa, Teresita, Ingrid, Enrico, Angelina, Norberto, Marina, Guillermo, Oscar, Eduardo, Natalia, Justiniano, Domingo, Ernesto, Rustico, Roldan, Clarinda, Aurora, Primitivo, Erlinda, Vicente, Virginia, Alegre, Consolacion, Fernando, Lani, Alfonso, Modesta, Antonia, Rodolfo, Amelia, Gonzalo, Pasita, Richard, Julio, Brigida, Isidro, Raymunda, Remedios, Florentino, Generoso, Leticia, Richard, Erlinda, Placido, George, Mario, Antonio, Diosdado, Benita, Serviliano, Antonia, Arsenio, Rufina, Narciso, Natividad, Francis, Angel, Apung Pilu, Apung Seding, Marita, Susan, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Atyu tana pu ngeni king ka-27 Dominggu na ning karaniwan a panaun. Anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Ikayung sablang lelalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masaya. Ulisak ikayung mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masaya. Ulisak suyuan ya king mitmung tula, lumapit la ngan ding sabla, daralit kapurian keya, mangga man king alang angga, mangga man king alang angga. Ikayung sablang lelalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masaya. Ulisak ikayung mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masaya. Ulisak itamu ing pinili na, ing bale na kelilwa na, itamu ing keyang kawan, a matula nang papastulan, a matula nang papastulan. Ikayung sablang lelalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masaya. Ulisak ikayung mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masaya. Malapit la ngan ding sabla, daralit kapurian keya, mangga man king alang angga, mangga man king alang angga. Ikayu sablang melalam, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king pasaya kulisak. Ikayu mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masaya kulisak. Purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masaya kulisak. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting banal a Eukaristia, kaniting ka-27 nang Domingo ning karaniwan a panaun. King Ebanghelyo damdaman tamu ing panagkat na ning Ginu king katapatan, lakwas na king banal a pamiyabe ra at pamisuglungan bie king sakramentu ning kasal. Aduan tamu kaniting misa ing sana papanatilyan na lang tapat king metung at metung, anting tanda na ning katapatan da king Apung Ginu. At itamu ngan, karing miyayaliwa tamung ugnayan at relasyun, manatili sana ing katapatan, anti mu naman ing tanda ning katapatan tamu king Ginu. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya, ligaya, ligaya king Dios king kakatas-katasan, at keti yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, mayupayang Dios, malugud a Ibpa, sasamban Pupurian da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, mauli ning kekang ligaya. Ginung Jesucristo, Anak ning Ibpa, Ginung Dios, talapangabus ning yatu, pakaluluan mu kami. Talapamilatan mi king Dios Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Ika pu ing Ginu ning kabanal-banalan, ing kakatas-katasan, Jesucristo, kakung ning Banal a Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, ing kayapan mu lagpas king malyari nang ayabut ning kaladua mi, at ing sikanan mu maygit king atalastas ning kaisipan mi. Tairan mu keng magdulap lagpas king agyu mi, at pagkaluban mu ke sanang tetagan talakad arapan ning kekang katutuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ngana ning Ginung Dios, E mayap ing magdili-dili ya ing lalaki, lalang kung kasaup na. Inya ibat king gabun ing Ginung Dios miyubug yang miyayaliwang animal at miyayaliwang ayup. Dela na la king lalaki, ban dinan nong lagyu niti. Nanumang lagyung binye na king balang metung karela, ya ing meging lagyu na. Dininan nong lagyu ning lalaki ring sablang animal, at matunud at malyap ding ayup. Dapot metung man kareti alang meging karapat-dapat maging kayantabe na. Kanita, pepatudturan neng manyaman ning Ginung Dios ing tau at kabang matudtud ya, leko ne ing metung karing tagyang na at sera ne king laman ing lugal a penibatan na. Kanita gewa neng babai ning Ginung Dios ing tagyang a kingwa na king lalaki. Dela ne king lalaki at ngana ning lalaki, Ngeni, mika atin ku mu ring kawangis. Iti ya ing kabutbutul ning kakung butul at laman ning kakung laman. Mayaus yang babai, uling menibatan ya king lalaki. Iti ing sangkan nung bakit ing lalaki lakuan ne i tatang na at ing indu na, ban makiabe ya king asawa na, at ilang adua maging metung la mu namang katawan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Panuanan na katasan na ning Ginu kekaba ning bie tamu. Panuanan na kata sa ning Ginu keng kaba ning bie tamu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu at mamibie tutupad karing keyang kautusan. Mangabiayan ka king bunga ning pipagalan mu, maging masaya ka at minawa ka bie. Panuanan na kata sa ning Ginu keng kaba ning bie tamu. King pibale-bale mu ing kekang asawa, mangari king ubas a mabunga, makapadurut king kekang dulang. Ding anak mu, mangari lang sagiwang olibung tanaman. Panuanan na kata sa ning Ginu keng kaba ning bie tamu. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. Ing Ginu, bendisyunan na ka sa manibat king Sion. Akit mu sanang minawa ing kabiayan king kekaba ning bie mu. Panuanan na kata sa ning Ginu keng kaba ning bie tamu. Kumaba ka sana bie, ban pati apu akit mu. Ing kapayapan manatili king Israel. Panuanan na kata sa ning Ginu keng kaba ning bie tamu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. I Jesus, megawa yang mababa pang ditak karing anghel king sinagling panaun, at ngeni miputungan ligaya. Agpang king kaburian ning Dios, takman na ing kamatayan para kekatamu ngan. Ngeni, akit tayang miputungan kaligayan at dangalan, pauli ning kasakitan a keyang delanan. Ing parasa ning Dios, yapin ing idake no king keyang ligaya ring binang dakal karing keyang anak. Karampatan mung tutu, king ing Dios a miglalang at papanatili king sabla, gawa neng ganap king kapamilatan ning kasakitan i Jesus, ing pamuntuk a panibatan ning karelang kaligtasan. I Jesus, ya ing papagpabanal karing tau. Ya ampon ding taung papagbanalan na, metung la mung Ibpa. Inya e no pikarine ausan kapatad na ring tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Nung mikakalugud tamu, ing Dios mamale ya kekatamu king ganap a lugud. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, o Ginu. Linapit la kang Jesus ding mapilan a Pariseo. Buri reng pakirakpan king pamagsalita na. Sabian mu kekami, ngarang kinutang, ipaintulut na ning kekatamung batas ing idiborsyu ning lalaki ing asawa na? Nganang Jesus karela, nanu ing kautusan a binie nang Moises kekayu? Ngara namang mekibat keya, pepaintulut nang Moises ing gawa yang kasulatan king diborsyu ing lalaki, kaybat malyari na lang mikawani. Sinabi nang Jesus karela, sinulat neng Moises kekayu iting tuntunan uling tutu kayung mangasias a pusu. Dapot kanita pang minuna, inyang lelangan ne ning Dios ing sabla, lelangan na lang lalaki at babai ring tau. At uli na niti, lakwan ne ning lalaki tata na at ima na, at makiabe ya king keyang asawa. Ilang adua, maging metung na la mu. Inya e na la mabilang adua, nune metung na la mu. Ding piyabe na ning Dios, e na la dapat pikawanian ning tau. Inyang karin obale, pasibayu ring alagad kitnan de Jesus tungkul kaniting bage. Sinabi na karela, ing lalaking kawani king asawa na at makiasawa king aliwa, mikakasala ya laban king keyang asawa. Makipangalugud ya. Antimurin ing babaing kawani king asawa na at makiasawa king aliwa, makipangalugud ya. Ding mapilan a tau, lalapit da la kang Jesus ding anak da, bana lang itumpak karela ring gamat na. Dapot pengamanuan da la ring alagad ding magdala. Inyang apansingan nang Jesus iti, mimua ya at sinabi na karela, paburen yu lang lumapit kanaku ring anak, e yu la babawalan, uling para karing anti kareti ya ing kayarian na ning Dios. Tandanan yu, ing ninumang e tanggap king kayarian ning Dios kalupa ning pamananggap na ning anak a malati, e ya milub karin. At kinaul na la ring anak a mangalati, timpak na la ring gamat na king balang metung karela, at benendisyunan na la. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a morning pu. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Atin pu kanung miasawa. Medyo malambat na la ring miasawa at misan ining lalaki, muli ya kaybat na ning keyang obra. Ngan miuli ne, lungub ya ke bale, ba? Alang tau ke sala. Ba, ngana, nukar ne rugu ing pakamalan kung asawa, ngana. Ing kanakung pakamalan a esposa, minta ya keng kusina. Ala yu naman. Minta ya keng kwartu. Ikit ne ing asawa na. Ngana ne pu. Kikyak ya. Kitnan ne ning lalaki. Darling, ninanu ka? Atsu pu itang maleta, at tunggal-tunggal tutuklip na ing mala na. Ne pu, "Darling, what is the meaning of this?" ngana. "Nanung buri nang sabian niyan?" ngana. Mekibat ya pu ing babai. "E ku na agyu," ngana. "E tana talaga mikasundu," ngana. "Pane tanang mipapate. Aldo-aldo namu mibubungil kata," ngana. "Tutu neng maskup ing bale ngeni para kekata," ngana. "Anya pin, mako na ku," ngana. Kabang magsalita ing babai, apansinan ning lalaki. Atin ya namang bag. At tunggal-tunggal, manuklip ya namang malan, ne. Anya pin kaybat nang sinabing mako na ku, kitnan ne ing asawa na. "Baba, darling. O ika," ngana, "nananu ka kanyan?" ngana. Mekibat ing lalaki. "Talagang maskup ne ing bale ngeni para kekata," ngana. "Talagang e tana mikasundu. Aldo-aldo mibubungil ta namu," ngana. "Anya pin ing bale ngeni maskup ne para kekata," ngana. Kitnan ne pu ning babai. "O nukarin ka munta?" ngana keng lalaki. Mekibat ing lalaki, "Tuki ku keka." Tuki ya pa murin pala. Di ba? Bandang tauli, tuki ya pa murin. Kaluguran kung kapatad, simpleng istorya, pero atin ne pung kasanting itang buri nang sabian kekatamu. Neng kai pu tang ing metung bisa neng bigay, ing metung kailangan bu ya pa mu ring kapasensyan, papanatilyan ne pa mu rin iti. Keng kekatang ebanghelyo ngeni, o ini pu ing pekatema na mu wari ning kekatamung mensahe tungkul ya kareng miasawa nga tamu, tung makananung ing Ginu, pepakit na ing kabanalan, kasagraduan na ning sakramentu na ning kasal. King ing piyabe na ning Dios, alang ninumang makapikawani kaniti. Uling, ing bisan metung na ning Apung Ginu, ya kayabe ya naman karin. Anya pin, aliwa mu ikayung adua, nune, actually, ikayung atlu. Pane ke pung gagamitan a halimbawa ini kekayu. Mengari lang kape, 3 in 1, ngana. Nung alimbawa, atin kung kape keni 3 in 1, taktak ke keni, tsaka ku sabian kekayu, challenge. Pikawanyan yu ne mu pu ing 3 in 1, buri ku akit ke itang kape, itang gatas, ampo itang mayumu, pikawa-kawani ye. Agawa ya? Agawa mu? Ali na. Ali mu ne pu. Masakit ya. O sige, mastiri ka at matyaga mung pikawa-kawani. Pikawani no man mu. O neng tigtugag king mapaling danum. O lakwas mu ne nge apikawa-kawani. Nya pin o ita ing amanuan na mu wari ning Apung Ginu. King piyabe na ning Dios, e ne sukat pikawanyan ning tau. Pero, masyadu ne mang limitadu nung tungkul mu kareng kakasal, pota pantulan yu kaku deng kakasal kening arap. Ilwalas taya pu at gamitan taya ining keng bie talasawa. Tutu pu, dakal kung akakit miasawa, atyu ngeni keti, kening kekatamung second mass, uli keraklan miasawa at pamilya lang sisimba. Pero atin ku namang akakit single, o ing paring matabang atyu keng arap yu, single ya rugu ne pu. Atin na naman pung mebalu, atin na naman pung mebiyudu, mebiyuda, atin na naman pung deng aliwa, sumakabilang buhay na ang asawa, samantalang yung iba, sumakabilang bahay na ang asawa. Mewala ne naman pu nya. Ilwalas taya pu, pero using the covenant of marriage, ing kasagraduan na ning sakramentu na ning kasal. Kaluguran kung kapatad, ing nanumang piyabe ning Dios, alang ninumang pwedeng mikawani ngana. Kasi God does not want separation. E na buring pamikawani uling lalati tamu. Uling balamu mu mababawas tamu potang mikawani ka. Anya pin kilalanan taya ngening turu na ning Apung Ginu. Nanu wari ing atyu keng bie talasawa? Potang ing lalaki ampo ing babai, mibuklud na la king sakramentu ning kasal arapan ning altar, ing aus ta karela tala, nanu kasi? Tala, ulitan ye pu. Talasawa. E ya talasawa. Aliwa ya pu ring sabian ne pu. Talasawa ya, e ya pu talasawa ne pu. Neng kai kanu ing Pinoy, o itamu, e marayu kekatamu, talasawa tana, palpisawa tamu. Uling siguru misane tamu karing bage disposable ne pu. Sinawa na kanine, ugse mu ne. E mu ne kailangan ine, ugse mu ne. E mu ne gamitan ine, ugse mu ne, ne pu. Talasawa tamu. Kung yan pu re susulud yu kareng asbuk yu karen. Disposable la. Ne? Atin kekayu, isusulud yu, pabula ne. Baka piling langan. Ala ne pu, ugse mu ne. Pero, king bie talasawa, e pwede ita. And even in our relationship with one another, e pu pwede ita na potang e ku ne buri, yugse ku ne. Potang e ne usu, yugse ku ne. Potang maputi ne buak, potang kulubut ne balat, yugse ku ne. Ali. Kasi pu, there is a parameter of love. Ngana pu ning Ginu keng Ebanghelyo nang San Juan, "Love one another as I have loved you." Love one another, malagwa ya pu ita e. Luguran da ka anggang bisa ku. Luguran da ka anggang agyu ku. Luguran da ka anggang kaluguran mu ku. Luguran da ka, sige, bahala na. Pero ali e. Ing sinabi ning Apung Ginu, luguran, mikakalugud kayu antimo nung makananu ra kayung liguran. At makananu na katang liguran? O ita, inatyat no ring gamat na king krus, at dinau ne ing bie na, pauli na ning lugud na kekatamu. Anya e pwedeng disposable, e pwedeng talasawa, nune talasawa ngana. Ing lugud a pagkalub mu dapat manatili ya manatili, e ya pu manalili mung manalili, e ya face mask, e ya pu disposable plates, disposable spoon and fork, ne pu, na pwede mung ibalabag, alilan me potang e mu ne buri. Makanyan mu naman, anya pin pakalawen tamu na dapat ding kekatamung tangu, alimbawa reng miasawa, anggang angga ya. Ing pangaku mu, tutu ya. Ing kekang bubulalag, yapin itang kekang faithfulness and fidelity to one another. Ang ngeni, medyo masakit mu ne pung akit, ne pu. Dang ngeni kaya na keng pibale-bale tamu, e, mangaku ka, potang kai, e me maibuga tuparan. Alimbawa, sabian mu keng anak mu, "O, e na ka tutuki. Potang magbalik ku, pagdala ra kang Jollibee," nga mu kaya. Potang manadatang ka, ne ka-excited ing anak. "Pa, Tang, anti itang kanakung Chicken Joy," nga mu. Sensya na ka, anak. Kalinguan ku e, nga mu. "Sabi mu, pagdala mu ku e," ngana. Kaya nakana pa mu, pero he's already experiencing broken promises, ale? Broken promises. Makanyan mu naman, ay, nya pung Biyernes yata, megumpisa na ing filing of candidacy. Karakal na naman pung pangaku kanyan, ing damdaman tamu, ne pu. Karakal a pangaku, aneng kai? O, ika'y sinabi kanyan, ha? Neng kai, mipapaku, ne pu. Anya pin, e mu na balu e, nanu ing sasabian, ninu sasabing tutu, ninu talaga itang faithful kaniti. Yan keng social media ngeni, makiramdam ka, ay, atin balita, nga mu. Pero kaybat meng binalben, nanu ing kutang mu? Tutu ini? O fake news ya mu, nga mu. Tutu ya pa, nanu la pa rin tutu, ne pu. O yan ing amanwa na naman a malyari tamung apply keng bie tamu. Nung nanu itang tutu, itang talagang katapatan na ning metung a pangaku. Kaluguran kung kapatad, o ini ing apulut tamu keng bie talasawa, ing katapatan da. At makananu tayang lawen iti king mismung bie tamu. Ngana pin pu i Bishop Sok, dimdam ke nanding abak, ngana, "It's easy to fall in love, but it's so difficult to stay in love." Tutu ya pin naman. To fall in love is very romantic, ne pu. But to stay in love is something mystical. E me agyu nung ika mu, kailangan tapat ka ketang pangaku mu kaya, kanita ka mu tune maging tapat karing aliwa. Kapag-obra ya man yan, kaluguran ya man yan, kareng miasawa man yan, o yan ing pekaimportante, itang e ka mu manalili nang manalili nune manatili ka kaya. Ating katataulian pu, maralas daramdaman keni potang makiasawa ya ing metung a bayung tau o kaya dalaga, damdaman me kareng matua ini, ngarang sumabi, potang linub na ka king bie talasawa, mabiasa kang makiutus. Mabiasa kang makiutus, ngana. E ka mapanutus. Kasi pu usung mapanutus ya, aliwa ya buring sabian, e wari. Balamu mu wari, usung makiutus ka, ing lalawen mu ing sarili mu. Nanu pang agyu kung ibie? Nanu pang agyu kung gawan? Nanu pang agyu kung idaun kening kanakung asawa, o kaya nung nanu ya man yan, nung kaluguran ya, king office man yan, king bale man yan, nanung agyu ku pang ipagkalub, makiutus ku. Pero nung manutus ka mu, gawan me ini, burik makanyan ka, makanini ka, ala yang gawan ning partner mu nung e mu ing mamintu keka. At potang manutus kang manutus, ing lalawen mu, mibababa ya kagalangan, milalako ka respetu ketang tau nga ita. King bie, kailangan atyu ya ita. E ka kabud manutus nune makiutus ka kaya. O reng tuturu na kekatamu king bie talasawa, akit tamu mu naman kareng miyayaliwang ugnayan, miyayaliwang relasyun atin tamu. Sana ini ing kekatamung kilalanan, deng bie talasawa, maging metung la, maging tapat la king metung at metung, tanda ning katapatan da keng Apung Ginu. Itamu man in all our relationships sana manatili ing katapatan kekatamu, bunga na ning katapatan ning balayan ning Dios para king Ginu. Den pung kekatamung ebanghelyu ngeni, Dimdam taya naman ot bigla yang misingit deng anak, apansinan ye, towards the end, tungkul ya kareng anak. Kasi pu, maralas saving factor la deng anak. Ale? Potang ing miasawa, medyu magkasakit na la keng pamiyabe ra, pero bigla rong aisip deng anak da. Medyu manaliwa ing desisyon. In all our decisions, balamu mu ing sasabian ning Ginu, pakibalak yu la deng anak. Pakibalak yu la deng mangalati. Pakibalak yu la dening alang agyu at alang akarapat. Kaluguran kung kapatad, we will make our choices. Malambat pang bagya, pero megumpisa na, ne pu. Pakibalak tala reng anak tamu. Lawen tamu pu, pota deni ila reng maging misakitan bandang tauli kareng gagawan tang desisyun ngening kasalukuyan. Kilatisan yu na la ngeni pa mu reng magpahiwatig, ne pu. Diyos ku, pota bandang tauli, e la pa man mibait deng anak, babayad no king utang na ning Pilipinas. Den, deng bage-bage, pagaralan tamung masalese, pakibalak la deng anak. Manatili tamu king Apung Ginu, ing Apung Ginu, panatili ya at pane yang tapat kekatamu. E wari keng matuang tipan ngana, "I will be your God and you will be my people." Maging tapat tamu kaya, kapamilatan ning pamaging tapat tamu king metung at metung. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king kekatang Dios ning lugud a linalang karing tau para king metung at metung. Ngatamu ngan pung manalangin, Ginu, pasiknangan mu ing lugud mi. Ginu, pasiknangan mu ing lugud mi. Para king katapatan da ring sablang pepatibe king pangaku rang lugud king metung at metung, arapan ning Dios at ning komunidad, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing lugud mi. Para king kabiasnan at tetagan ding anggang magnasang magkuwalu at palabung king lugud ning metung at metung kekaba ning aldo, ipagkalub ning Dios karela, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing lugud mi. Para king kapibabatan at kusang pamamatawad, para king sikanan lub, makiramdam at magsalita, para karing miyayasawang makasadyang sumaup king metung at metung, at mako king pusan at kakulangan ning balang metung, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing lugud mi. Para king tiwala ra king Dios, ding e gana-ganang miyasawa, a ating kamalayan king karelang kakulangan at kaynan, ban kapilan man e kumupas ing lugud da king metung at metung, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing lugud mi. Para king pusung ating kapanayan, pamikidayan, pamanalastas karing babaing mipasakitan, lalaking mesira kamarinayan, ima at anak a mipayamburisan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing lugud mi. Para king bendisyun ning Dios karing kekatang pibale-bale, lalu na karing miyasawang bisang sumuyu king pamangailangan ding karelang komunidad, Manalangin ta king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing lugud mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing lugud mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, papanatilian mu ke ngan king kekang kasunduan ning lugud, pagkaluban mu keng panaun, ban atuklasan mi ya ing metung at metung, at antabayanan ing balang metung king lugud, kapamilatan ning sikanan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ibpa, tanggapan mu reting ain a inawad nang idaun mi ning Ginu ming Jesucristo bilang kapigaganakan keya, mananu na sanang ing kasuyuan ming mitmung kapamintuan, iyatad na kami king kaganapan ning kekaming pangayatbus. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Inaus mung maging balayan mu ban purian ing kekang kabiasnan ning sablang panaun mu. Gagawan mung katawan nang Kristo at karinan ning Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ya, nuan ya ing daratang king lagyu mu. Nuan ya, nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mete pasibayu. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Ini ya ngeni ing gaganakan mi, ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, at ning kekaming Arsobispo Florentino, pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting anak na ning malugud a Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru na ning Ginu. Misamban Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Ginu, ika ing pastul ku, ika ing impun ku, ika ing dalan ning bie. Ginu, ika ing lugud ku, ika ing kaligtasan ku, ika ing katutuan ning bie. kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, ipaintulut mung ing Eukaristiyang pisulu-suluan mi, katmuan na kami king kekang bie. Mananu na sanang ing lugud nang Kristo a pagmasusyan mi ngeni keti, tagkilan no ring bie mi, at tairan no keng painturu keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Oktubre na pu at first Sunday na ngeni, anya pu pasibayu kaming panyawad saup kekayu deng kekatamu pung seminarista, deng pung magpari for the vocation funds. Right now pu reng seminarista tamu, they are, ano, online class la pu, pero e yu pa pu expect a mag-serve keni king pisamban, uling pung medyu ingatan tala. Nya pin pu maka-stay at home la pu kanini. So, deni pung kekatamung seminarista, saupan tala kapamilatan na pu nining kekatang second collection. At uling pung bulan na pin ning Oktubre, ya pin na pu ing bulan na ning Santo Rosario, nya makatipa ne pu ing lanaval, ing imahen na ning Santo Rosario. Mag-rosaryo tamu pu anggat 5:30 na ning gatpanapun, sung alang misa, ne pu. At mayari ya pu king pamanalangin na ning orasyun. Sung ating misa, tapung Wednesday and Friday, ampong Sunday, alas 4 ya ning gatpanapun, ing pamagmula ning Santo Rosario. Nung e tamu man pu miras keti pisamban, agyang karin pung kekatang pibale-bale. Balu ku magrosaryo na ku man, pero sana didagdag taya pu ing kekatamung panalangin para ita pin keng COVID-19, itang mapupus na sana at mayampat na ing pangakalat na nining virus a iti, lakwas na pu kareng kaparokya tamu, nung atin kong kakilalang kamag-anak, kapamilya o kapag-obra, kakilala me-COVID, pakipangadi tala pu, tutu pung masakit ing daranasan da. Ing sana kumayap na lang agad. Talakad tamu pu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Ingat pu, ingat. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Daralan mi kalam ning pangatubud. Sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, tangu kami, Ginu, king misyun mu. Ume kami king aslagan. Ing amanu mu suyuan ding mangailangan, dalan ning munag, mantabe king dalan, palablaban ing misun para king Ginu. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubu. Sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, dangu kami, Ginu, king misun mu. Ipagkalaman ban midake at biayan, masabal, hustisya, kapayapan. Ing lugud tamu king sabla yang tanda ning kekatang kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubu, masabal, hustisya, kapayapan. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan.